Donghnak tiang lam a kan hruaitu Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan zaangfah i tlamtling tein tuzaan a donghnak tiang zong hi vial minung hika ah kan hung ra kho. Pathian lunglawm tein kan thangṭhat ṭi khawhmi hi amah Bawipa dawtnak lawng te a si ti kha a thar in kan rel ṭhan ding a biapi taktakmi si. I tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in Kaa thimmi Baibal cu zahan i kan hun chimmi hun peh ka si lai nain tlangtar tu kha cu a dang in ka hun tar te lai i kaa thimmi Baibal cu Galati dal nga caang 20 le caang hnihnak in caang 20 le caang li dal ruk i caang sarihnak kha sau deuh tein ka hun rel lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i uk khawhnak te hna hi an si. Caang 20 le caang linak. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan ruam a kai awk a si lo, pakhat le pakhat kan thin kan i hunter awk a si lo, pakhat le pakhat kan i nahchuah awk a si lo. Dal ruk caang sarihnak. Nanmah le nanmah i hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuahmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai, thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun hna u sih. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Atu zan caan ah hin kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu Thiang Thlarau theitlai kan tlai ve maw ti te kha nizan i na innpa cungah dawtnak na ngei maw, dawtnak ka ngei maw ti ha pehpar khan hun peh ton in Thiang Thlarau theitlai kan tlai maw ti te kha tuzan caan ah caan kan ngeihmi te chungah thazaang i lak ṭi ding in kan sawm duhmi hna a si. Aa thawngṭha bia ka chim hlan ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hun nolh ṭhan ka duh i kan pastor pa thawk in chat chairman thawk in vice chairman nan si zongah aa upa dirhmun a dirmi nan si zongah cun kan nu le rianṭuannak nan si zongah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun tutan ah crusade ah tlamtlinnak dingah tiin minung lei in aa teltummi Pathian nih hmanmi hna hika kan ubawi le sansan an innchungkhar pahnih cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti te kha langhter ka duh. An ngeih lei an ngeih hlei ruangah cun a si lai ti khi ka ruat tuk lo i Pathian an duh ca tu ah a si ko lai ti te kha upatnak he hun langhter ka duh i ka hin remrem si zongah melody si zongah an aw zong ṭha tuk, an um dan te zong khi ṭha tuk ti an cungah kaa lawm tuk. Ka zawn hin ringawn tumtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Siapa nih hmung hmung kha sia herh tuk mu, a dang pawl zong kha nungak tlangval nan si cun nupi ṭha te kha Bawipa nih in pe cio ko hna seh ti te kha kan i lawmhnak te hun langhter ka duhmi si. Media lei ṭuanvo nan laknak siseh, ka dang teten aa pummi nan cung zong kaa lawm ti te kha ka tlun lai si ca khan van langhter ka duh. Chairman hi chungkhat bak kan si ka ti. A dang nain hnarpih lei ah a hnarpit tuk i tuzan ka ka zaang bak fak. Kanmah hi nasal problem ngei ve mi kan si ka ti lengmang mi kha kan hnar a van dam lo ruang ka lei khin khi ka mucus kha a van tlak tikah ka ti pah mi te kha a ruah zia nan ka thiam lai ka von bat deuh le bang ahcun a von tuah dan te kha a van i ning deuh rua lo sia ka lawm tuk. E mah te kha chairman nih chungkhat kan si. Kan hnar ka ti pah ve, atu zong hi a van pit bantuk lo i a zeipo siah thawngṭha ka chim tikah khan nan sia rem lo deuh sual si zongah nan van ka ruah thiam ve lai. Chairman zong kha ka ruah thiam tuk ko tiah van langhter ka duh. Zapi nih nan hngalh lo zong mu zei ruang cun theihthiamnak um lonak vawlei ah hin a buai peng cu. Theihthiamnak umnak ahcun a buai bal lo. I theihthiam lonak vawlei ahcun i namnehnak le i hmuhsualnak lawngte um. Theihthiamnak vawlei cun vawlei hi a dai ti te kha ruah bu tein. Thiang Thlarau theitlai zeitluk in dah ka tlai ti te kha kan vun i check lai tiah sawm kan duh hna. Nizan ah kan zapi te thazaang lak ding i ka chimmi cu na innpa na daw hna maw ka daw hna maw ti te kha tlangtar in kan hun langhtermi a si. Laimi tampi nih hin Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan duh hringhren. A ṭha tuk ma kha a ṭha lo ka ti lo. Natein Thiang Thlarau rianṭuannak kan duh ve bantuk in Thiang Thlarau theitlai tlai hi kan duh ve awk zong a si. Minung hi thingkung pakhat khi a thei a tlai lo ahcun san a tlai lo tinak nain thei a tlai dingmi thingkung a si ahcun thei a tlai hau. Amah belte thei a tlai lo ding thingkung um ve ko vawlei cungah. Kan Bawipa Jesuh Khrih theipi kung chiat a sernak kong nan hngalh dih. Maka kha a ngaingai lo ahcun theipi a tlai caan a si lo tiah an ti Baibal sining an hlat tikah. A caan khi ṭhal caan hrawng ah si dawh a si mu kanmah lei lai lei kan relmi ṭhal caan hrawng. A ngaingai lo cun thingthei an va tlai tik khi cu a hnu deuh hrawng khi va si awk a si ti an ti. Zei ruang ah dah a tlai caan a si bak lomi ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu thingthei cu chiat a ser ti tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi zai a ṭhawng tukmi le a thin a buluk tukmi minung a lo ngai ti khin ruah awk khi a fawite an ti. Sinatein a thin a buluk ruangah le a thin tawi ruangah chiat a serh si loin kan hnu zongah ka chim ruak te ka van cawh cun ka ngaithiam u law mu chera seh ka chimmi ah ka sia herh tuk caah mi kong hi ka chim tawn lengmang i a ngaingai lo ahcun an ti ma kha chiat a serhmi kha a tlai lo theng ruangah khan a si ko natein a biapi tein a tlai lonak kan Bawipa Jesuh Khrih nih chiat a serhmi cu an ti makha thingkung kha tlai aa tim lomi thingkung si an ti. Fangvei kan tuh tikah khin a kheumi cu ṭha tein a kheu i a kheu lomi cu zeitik zongah a kheu ti lo. Bawipa nih makha thingkung a zoh tikah khan tlai aa tim lomi sinak a langh tikah cun cucu a hei duh lonak a si an ti. A pakhatnak ruah awk ummi cu minung kan nunnak ah Khrih co duh bak lo i a ummi muisam kha cu nih cun a langhter an ti. A pahnihnak ah zeitluk man in Pathian thawngṭha bia kan chim ko zong mu Khrih dawtnak co i tim lomi nun khi a pakhatnak ah a chim duhmi si an ti. A pahnihnak cu zeidah a chim duh ti si ahcun nun ah theitlai tlai lomi nun kha Bawipa nih a chim duhmi si an ti. Bible khi var zoh lengmang hmanh u, va rel lengmang hmanh u. Nun ah hin langhter ding hi tam tuk Bawipa nih langhter. Nawlngaihnak te pawl, dawtnak, zaangfahnak te pawl langhter peng. Natein makha kha khamhnak lam a si lo, ma cu i pelh lo a hau. Kan khamhnak lam cu Jesuh Khrih thawng bak lawng an si lai. Zumhnak thawng bak lawng an si nain cucu kan zumhnak thawngin kan khamhnak kan comi a theitlai cu nun ah Thiang Thlarau theitlai kan tlai hau. Aa pehmi a si. Tahchunhnak ah tiva ah khin tilawng nan i cit tikah khin mu seh a si lomi tilawng peril khi hlawtet khi zahnak te i zahmi tilawng in kan kal si ahcun a tilawng lawng in kal khawh si lo. Zahnak na ngeih lo cun tilawng ti ah khin naa vel le khuazei hmanh na phan kho ti lo. Na kut in na tuah ah khin cun zeimawzat te cu na tuah khawhmi a lo lai nain na tuah kho lai lo. Zei ruangah kut cu zahnak a si lo. Kut cu a ye pawn va tuahmi cu um lai na khin ma khi khi a phan kho taktak fawn lo. Tilawng kan timi hme sining khi James nih a langhtermi sining he kan van cuai thlai ahcun zumhnak kan timi cu tuahsernak a um lo ahcun pakpalawng a si a timi he khin ma cu cu pehtonh awk a ṭha. Zumhnak hi tilawng bantuk ah a chiah i mah khikhi zahnak khi tuahsernak bantukin Jeim nih a kalter. Bible an rak khumh ah hin Mirang in canonization an ti. Bible ah hin zei pawl dah kan khumh lai, zei dah kan khumh lai lo ti hi Bible lei a thiammi an rak i ruah tikah hin Jeim hi Bible ah kan telh lai lo tiah mi tampi nih an rak chim. Zei ruangah tiah cun tuahsernak tam tuk a tel aa tel i tuahsernak a thlir tuk. Zumhnak kan timi tuahsernak aa tel lo cun a thimi a si a ti tikah hin tuahsernak a thlir tuk tiah a timi tampi an um. Zei ruangah zumhnak dah ti loin Pathian lungton khawh a si lo tiah ti komi cu zeidah tuahsernak cu a thlir tuk tiah a timi an um. Natin Bible i an dothlet ciammam tikah hin Jeim nih a chim duhmi hi tuahsernak hi number pakhatnak ah si loin khamhnak tu kha number pakhatnak ah a chiah i cu khamhnak a comi hna nunram ah Thiang Thlarau theitlai kan tlai ding tu kha a chim duhmi a si caah Bible ah hin tel a hau ko ti an rak ti an rak telhnak a si. Mah cucu Jeim kong te tlawmpal te ka hun chim si ahcun zeitluk in dah Pathian zumhnak ah aa biatak ti ahcun a khup hi Pathian sinah thla a cam tuk na a hi a khup hi khi kalauk giraffe bantuk khin tit kalauk khin an hngalh khi mah khi khi bantuk khin a phaw um bantuk khin a khup hi a hrapmi a si an ti. Cu tluk in Pathian a duhmi pa a nunnak hi Bawipa sinah a ṭhum bakmi pa nih hin a tuak lengmang tikah Baibal a zoh ve tikah Jesuh Khrih nun sining zong a zoh tikah hin zumhnak kan timi a phichuak kan tahnak cu tuahsernak in a langh a hau ti te kha cucu James zong nih a langhtermi a si. Nihin ni ah dawtmi u le nau kan fale hna, kan nu le hna, kan pa le hna na zumhnak kong ah hin ka chim lengmang hi Laimi kan sinak ah nunram kong ah hin kan kalpi ti lo tikah hin khamhnak kan co cun a za kan ti i dawkaw aa thupmi puan than phen ah ningcang lo khua kan sakmi tam tuk cu. Tangka kong ah a ding lomi kan tam tuk cang. Voikhat cu cawnpiaktu pakhat kha a sit taktak ma ti cu keimah nih ka hmuhmi a si lo natein an chim chinmi ka lung a ṭhat lomi cu Rangkun ah khin Rangkun in Hakha lei ah kal ding a si an ti. Hlan lio chan deuh kha mu atu tu cu si loin ma cu ah cun anih tangka kuat a duh i ma cu cawnpiaktu pakhat cu a tlung ding si ma cu mipa sin cu minu nih khan ai tangka kuat ding a um natein minung lucung ṭha an um lo i khi tiphun kha a chimmi kha theih i amah a kal dingmi kha keimah pei ka kal ko lai cu tiah a ti i mah minu nih cun aw a tlung kalmi ṭha ka hmuh tikah ka kuat te hna lai a ti an ti cu. A si taktak le si taktak lo cu ka hmuhmi cu si lo nain an rak chim bal a si taktak mi si an rak ti. Ka ruah tikah hin cawnpiaktu aa timi hna nunram ah hin kan chim ningin kan tuah lo tikah cun midang caah dirtertu si loin midang a tlukrilhtertu zumtu cawnpiaktu kan tam tuk cang. Cawnpiaknak hi number pakhatnak a si tiah ka ti bak lo hi mu. Keimah zong cu ti ka chim tikah Khrih lo chin lengmang in nun ding kha dawk Bawipa bawmh ka hal ve cu. Zei ruangah hmakhat te ah minung hi kan tlam a tling lo. A tlingmi pakhat hmanh kan um lo natein nihin ni ah mi thil ka fir ahcun thaizing ah thir fir ti lo ding kha Bawipa bawmh ka hal a hau. Nizan ah biachia ka chim si ahcun thaizing ah biachia chim ti lo ding kha Thiang Thlarau Pathian bawmh kan hal peng a hau. Kannih cu kan biachim zong amah a kel a si. Kan i thui peng kan umnak ah kheng khi vei nih a vel bantuk khin kan vel i phihlik nih vel bantuk in zumhnak ah hin mu kar kan hlannak ah i buah ceh hlah usih ka ti lengmang mi cu ma cucu a si. Thawngṭha chimnak vialte lakah hin zei bantuk thawngṭha chimnak dah hmual a ngei bik lai tiah nan ruah cio ti in hal hna usih law zeitindik nan ka leh cio hnga? Baibal kan cawnnak ah hin thawngṭha chim ning a phunphun um. Tahchunhnak ah expository sermon pungsan um, exegetical pungsan in thawngṭha chim dan a um, topical phun in a kalmi um. Tahchunhnak ah mi zeimaw cu a Baibal kan thim i a Baibal zong kan coih ti lo, kan khoih ti lo i kanmah duh hoih i thawngṭha kan chimmi phun zong khi um. A cheukhat cu a Baibal nih a sawh duh bakmi kha Baibal tampi rel i hrilhfiah tampi rel i a chimmi zong um. Ti bantukin thawngṭha chim ning a phunphun um. Natin ka ruah lengmang i keimah nunram caah cun thawngṭha chim vialte lak i mual a ngei bikmi cu nun in thawngṭha chimnak si. Hallelujah. Nun in hlasaknak tluk a hmual a ngeimi um lo. Ka aw ṭhatnak hi number pakhatnak si ti i dawhnak kha number pakhatnak ti chiah ahcun Pathian sunparnak hi langh ding tluk in a lang lai lo. A ṭha ti tiang cu a si lai nain mi nun ram ah caan saupi a caam lai lo. Tahchunhnak ka chim bia mu, nan si tinak si loin thawngṭha kan chimmi zong hi nunram taktak aa tel lomi thawngṭha cu a ṭha ngai e ti tiang cu a dih nain mi nunram ah rian a ṭuan ti lo. Sau a caam ti lo. Laimi ka dawt tukmi miphun hna, thawngṭha kan chimnak ah hin kan nun in thawngṭha chim hna seh ti ka aupi lengmang mi a si. America zongah ka chim bal. Cun a karlak te zongah ka tanh ṭheo tawn. Nihin ni ah cu nun in thawngṭha chimnak cu kan nun nih hin ṭha tein kan theih ding a biapi tuk. Ka chim balmi si nain zapi nih lai ah nan ngeih lo ca tiah ka ti ka siar ca pakhat te ka van chim la. India ram ah hin mission rian a rak ṭuanmi pa a rak um i a min ah Dave Nichols a si. mission rian ramthar rianṭuannak a ṭuan i India ram ah cun a tam deuh cu Hindu biaknak a tam, Muslim biaknak a tammi hmun a si tikah cu hmun ah cun Bawipa dawtnak an theih ve nak ding ah tiah ma cucu thawngṭha a va chim. India ram i thawngṭha chimnak a min ngei taktakmi cu William Carey si nan hngalh lai tiah ka ruah. Mah cu hnu cun an hun zulh cio i thawngṭha a aupi tikah khan catlap te hi a tuah i Kawl holh chim cu weisa ti a tuah. Mah cu catlap ah cun Bawipa nih an dawt tuk. Midang nih an in hlawt zongah Bawipa nih an dawt ti te kha ca te a ṭial tikah cun mi a pek tawn hna an ti. An la duh lo cu ca cu an la duh lo i voikhat cu sizung ah ruah lo pin a phan. A cuap a dam lo caah ruah lo pin a phan i dam lo in a um. Cu sizung an umnak ah cun tarpa pakhat hi a dam ve lo i cawnghramtu a ngei lomi pa a si. A ter tuk cang, a fale zong an um ve an um dawh an si rua lo. Nurse nu te nih a zoh tawn i voikhat cu ma cu tarpa cu ma cu sizung zong cu ca pek hna cu an duh lo. I voikhat cu tarpa cu zun ka zung lai, ka zunpi ka zung lai ti a vun kal ah a tha nih le um lo i sizung ihkhun tlang cu a vun i tlaih i a kal ah khan a hun i ching kho ti lo, a zunpi kha a zun sual. Cutikcun nurse nu kha a thin a hung tuk i zei ruang a dak ah hin na vei lo i na zunpi cu na zun a ti. Cu tarpa cu a hmai ah a bengh an ti. A bengh i tarpa te cu a ngaih a chia tuk, a mitthli tlai. Cu a zunpi cu nurse nu nih fim lo awk ṭha lo, fim ṭhiamṭhiam. Cu tikah cun cucu a ṭahmi cu a hmuh tikah a lung ṭha lo tuk. A pawngkam zong cu an lung ṭha lo. Nan hngalh bantukin India ram cu mihar mi tam tuk an um. Phun nih annih cu a hluan an i ṭhen i a tang bik pawl hi Dalit minung ti an ti hna i Dalit theology cu India ram ca an sermi si. Korea ca cun Minjung theology a chuak. Kawlram ca theology timi cu Pathian lei i Pathian nih a kan luatternak theology tinak si mu. Theology van ti ba ai a piangthar lo ti phun kan hmang cu theih lo ahcun dai tein um ding si. Pathian kong cawnnak si. Bawipa nih hi tluk a niammi dirhmun i a kan chiahnak chungin a kan luatter timi kong Pathian dawtnak lei an tuahmi kha Dalit theology tiah ka ti duhnak cu a si. Cu bantukin miphun thleidannak a tam tuknak ah hin mi tampi hi tongh zong an duh hna lo. A niam bik miphun nih an tonghmi hrai in tidin cu thih tluk an ruah, an duh lo. Hlanlio Judah mi hna lungput bantuk a um ve. Samaria mi hna hrai in tidinnak cun tidin lo an duh deuh. Mah cucu si ti cu mihar mi tampi an um. Voikhat cu tarpa cu zunzun ding aa thawh i ihkhun tlang cu aa tlaih bak ah khan Dave Nichols nih ka pu keimah nih zumput ah kan thlah lai a ti, duhsah tein a hruai. A hruai i a kal a kalpi i a zunzun tar dih tein a rak hruai i ihkhun te a ihter. Cu tikah cun cu tarpa nih zeitindah a ti ti si ahcun ka fa voikhat lio catlap te na kan pekmi kan duh lomi te kha zeidah a si hun ka piah hnik a ti. A rel tikah cun Bawipa nih an dawt tuk timi ca te si. Cu tarpa cu minung sinah an dawtu a rak ngei ve lo. A chungchuak fale zong khoika an um ti kha caan ṭial lo ca kan thei kho ti lo. Midang nih zei rel lomi pa a hei nung sawsawh ve mi bantuk phun a si tikah dawtu ka ngei lo ti aa ruah lio ah dawtu na ngei ko timi thawngpang cu a ṭha tukmi thawngpang a si. Cu tikah cun Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah ka cohlan lai a ti, Khrihfa a cang. A pawng ummi pawl zeimawzat nih an hmuh ve i cu mipa cu rak kan pe ve na cate cu an ti. An zoh tikah cun e vawlei ah hin midang nih tongh awk hmanh ah kan rak ruah lomi hi Bawipa nih cun hlawm pei a kan duh ko cu an ti. Cu tikah Bawipa cu ka khamhtu le ka Bawipa tiah Jesuh Khrih cu an cohlan ti kha carelmi nih nan rel bal lai tiah ka ruah. Zeidah langhter ka duh nihin ni ah mi cungah dawtnak ngei ko tiah kan chim lio ah hin kan inn ah bawmhchan ding minung an rat tik a lawng in kan kirter hna maw ti cu bia i hal a hau. Ei zei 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 tiah kan ti lio ah lamkam ah kan Lai miphun an si, miphun dang tu cu phun dang mu, ramdang tu ahcun policy tampi um caah tawnghtham ngam zong an va si lai lo. Kan miphun cio cio i pawm hlawm ding kong ah lanhtak kan si ahcun kan nun i check ṭhan a hau. Nin ni a hlei khun in cawnpiaktu aa timi kan nun ram hi i check peng kan hau. Cawnpiaktu kan si zongah, a ngaitu kan si zongah hin nunram kong ah hin kan chim ning te zong hin rak um ve usih law cawnpiak a hau ti lomi miphun kan si cang lai. Laimi tluk crusade ngaimi kan um lo, a ngaingai lo cun. Laimi tluk cawnpiaknak ah ro ko in a ṭhu khomi an um lai lo ka ti. Zarh khat ngenge a ṭhu khomi Laimi kan si. Cu hmanh ahcun kanmah bual zong kan i tel kho men. Cu bantuk na hei ṭhut ko i na caan pek in tangka dih din grep na ri hlan i na ret theih bu tein na ratmi ah na nun ah theitlai na tlai lo i ka tlai lo cun a miat lo tuk a hlawk lo tuk ti hi ruah a hau. Theitlai kan tlai lo cang ahcun Jesuh Khrih nih a thangṭhatmi zumtu kan si lo tinak si cu. Nin nih mu na pawngkam nih zeitluk an in thangṭhat le thangṭhat lo buai hlah. Ka chim peng hi kanmah bual chung hmanh ah hin keimah thawngṭha chim ei kho lomi um lai. Dinnak ka ṭan ruangah a ding ve lomi nih an ei kho lai lo. Lungthiang tein ka chim si ahcun cawnpiaknak kong ah ningcang tein kal ka ti tikah hin ka thiam bik hlei si lo Bible ka zoh peng. Kei cu Jesuh Khrih kalpi mi dah ti lo minung kalpi mi zong kalpi mi ka si lo. Mi kha mi nih ka duh hna seh ti phun in anmah duh hoi zong an thawngṭha chimmi ka si lo. Mah cucu khuazei ka ka umnak paoh ka chim. Nihin ni ah mah cucu ka zeihmanh a poi nemmam lo. Zei ruang ah kei cu ka renhmi Bawipa nunram ka zoh peng ca si. Pathian nih hi ka nunnak hi zeitindah a ka hmuh ti tu cu ka ruat kei cu. Nihin ni ah zumtu tampi hi kanmah diriamhnak cun Pathian kan thangṭhat nain Pathian a diriam ve hnga maw ti na ruat ma? Ma cucu kei cu fak min chim ka duh. Bawipa nih a thangṭhat taktakmi zumtu cu nunram ah thiangthlau theitlai in tlai peng. Theitlai tlai loin voi zanga zong hallelujah va au kei cu ka khiar lo sei un sa lo kha ka ti tikah phundang pi lo men lai mu. Na nun ram ah na tuah ve ko i na au cu a ṭha tuk ma kha. Na au tluk in na nun ram nih zul ve seh ti kei cu ka aupi pengmi si. Nihin ni ah a lengpar pavuan nun tham cu a fawite si. Rawl chumhnak ah khin chungṭuanmi khi Kawl holh chim cun hnan phiu an tam tuk. Hnan phiu ti cu nan hngal ma? A donghnak te khin an ra i harka harka ti cu rawl chumhnak mu Thantlang lei nih zei hmanh Hakha lei cu harka kan va ti an va ti. Harka rawl chumhnak ah khin hetsalamo rawl an chum i a donghnak te khin dawh nawn ten rai pastor nih a van ka zoh le hei ti hrawng ai khoi hei ti hei cawh i cite te tlawmpal hei tuah luklak khi kei ka kalpi bal lo. Rathei tein thlanhri puak in a kalmi nun ram hi ka aupi peng kei cu. Thlarau ram zong hin hnan phiu cu si hna hlah usih tiah ka chim peng. Na nun tak tein mi nih an in hmuh le hmuh lo biapi lo. Pathian nih a thangṭhatmi a conglawmhmi nun cu anmah lawng te an um i ningcang tein an ṭhu dir i mi bawmh a herhmi kha an bawmh hna lio zongah lunglawmhnak hla a sami nun te khi Bawipa nih conglawmhmi si. Biakinn chung theng lawng a langmi si lo kha. Cucaah thih le loh kan ton tikah kal hmasa biapi tuk. Mi an ngaihchiat lio ah va bawmhnak dingah i thawh hmasa biapi tuk. Bawipa he umṭinak nun ram, Pathian nih a conglawmhmi nun ngeimi taktak hna cu kheng an ṭawlnak an zai lo. Zei ruangah Bawipa rian kan ṭuan ti te an i tlaih. Nihin ni ah mu nan ṭuanmi rian ah hin Pathian nih a conglawmhmi fa si nan duh ahcun mi nih hmuh le hmuh lo ah buai hlah u. Na ṭuanmi te zumh awk tlak tein ṭuan ko. Ma cucu Thiang Thlarau theitlai a si. Kannih cu rian kan ṭuanmi an kan hmu lai lo ti kan phang cu Laimi zeimawzat cu. Kan tuahmi ṭhatnak zeimawzat te hi an kan hmu lai lo ti kan phang i mizapi cu kan si ve lo zeimawzat cu ṭhatnak kan tuahmi vialte hi lai ah thideng in kan i tar. Line tar ka soi dih si bak lo mu. Kei cu ma khi khi ka ruat lengmang. Thlarau kar hlan ah a seitan ṭekṭik zong si sual lai ti ka phang cu. Minthan duh tuk hna hi tlaunak hram a si cu. Mi nih a ṭha tiah rak ka ti hna seh ti phun i lai ah tuahmi thong 30 men ting thum men tluk tar cu Bawipa aa lawm lai ti ka ruat lo. Na orhlei nih na kut khattelei nih tuahmi khattelei nih thei hlah seh ti dawh si cu. Nin ni zei ruang dah pulpit ram kan dir ah hin kan sinak tam tuk hi kan langhter ti zong hi ka khuaruah hi a har cang. Thlarau ram sinah a Bible hi ma kan rak nganh tuk ko rua ti hi ka nun ah um. A sual tuk tiah ka tinak si lo. Thlarau ram i kaan ra hlan ah kha vialte khan na tei khawh hau. Kha bantuk in dawkaw Satan nih rian a ṭuan khawhnak tampi cu level 4 phanhnak dingah level 2 hrawng ah kha pawl kha tam tuk a lut cang. Kha pawl na tei khawh lo ahcun an na co kho lai lo. Thlarau ram a cung ram timi hi co khawh si lo. Tlawmpal te lamchia deuh i khual kan tlawn ah Bawipa na vel thawng kan kal kho ti cu kan hei ti caan um ko lai nain mu zeimawzat lungput cu ka theih dih hna tu cu si lo nain kan kalmi kan i pekmi tu khi kan i porhlawt si pah rua ti ka ruah caan um. Kan kal kho i Bawipa ca kan i pe i ti khi kan piah deuhmi si rua ti ka ruah. Kei cu ka chim peng. Nihin ni ka ṭuanmi rian hi kan Bawipa Jesuh Khrih a ka phah zong a tlukmi ka si lo ka ti peng. A tar awk ngam ding minung zong ka si lo ka ti. Ka ba tuk ti a chim ngam ding minung zong ka si lo tiah ka ti peng. Zei ruangah Bawi Jesuh Khrih nih a tuarmi he tuak ahcun a chim awk mu khat zong um lo. Ma cucu nun cu i fiang law Khrihfabu fellowship i naa peknak ah na vuivai kho lai lo. Zeitluk i guitar tum in na baat zongah e Bawipa ca si tete na fiang lai na sehchingnak te zongah Bawipa na thangṭhat kho lai. Ma cu nun ram cu tampi kan i cawnpiak hau cu. Mi tampi cu rian kan ṭuan ah an kan theih lo tiah kan vuivai. Pastor nih a ka thei lo tiah nan buai. Pastor mit cu pahnih lawng si fian hau. Mi mit vialte nih zoh ahcun tampi nan hmuh khawh lai nain amah nih cun ngenh sual khawh a si. Zei ruangah minung a si ve cu. Daithlan tuk belte a umtu cu Bawipa he ni ceih te ko la. Pathian he kan i ceihnak ding pastor cu a hlei deuh dawh ceih dingmi kan si kha. Kanmah tein ma cucu kan i tuak ve dingmi si ko. Natein aan hmuh hna sual lo tik zongah pastor nih a ka hmu lo tiah buai hlah u. Hmutu Bawipa nih an hmuhmi ah i, i za ko, i za hna usih. Keimah zong hi pastor ka ṭuan ka hin ka rak i fian lomi tete rak um i a caan ahcun mi uh ṭanh hnik hna ka rak hmang ve cu pheh lo tein mu. Bawipa nih a ka hruai i nun a ka cawm tikah ka fa keimah nih kan theihmi naa za lo ma, midang theih hlei ma na duh ti a ka hngalhter hnu cu midang uh ṭanh zeitik hmanh a ka hmang ti lo. An ka hngalh le hngalh lo ka buai lo. Khuazei ka ka kal kal lo mi nih ka thei hna seh ti phozar phun ka tuahmi zong um ti lo. Zei ruangah Bawipa nih hngalhmi ka sinak ah hin ka hallelujah khawh cang. Nihin ni ah mu Bawipa nih a hngalh dih ti te hi thei hna usih. Na tuahmi thil kip hi Bawipa nih an hmuh. Ka tuahmi thil kip hi Bawipa nih a hmuh. Dinlonak na tuah zong ah Bawipa nih an hmuh. Mi nih an in namneh zong ah Bawipa nih an hmuh. Mi nih an in phihkhar kenh zong ah Bawipa nih an hmuh. Bawipa nih a za ti ahcun an phihmi na a let in Bawipa nih innka an on piak lai. Kei cu mi, mi nih phih le phih lo zeihmanh ka ruat lo fakpi zong an tin. Khi minung kan si ve ca mu rianṭuannak kan serem lonak tete ah kan ngaihchiat caan zong a um ve ko lai na tein kei cu mi nih phih ah hin kam khat cun kaa lawm ka ti. Zei ruang Bawipa nih level sang deuh a chiah ka duh ca si ka ti. Amah belte tei khawh ding tu cu a biapi. Zumh awk tlak tein um tu cu kan rian si khah. Thiang Thlarau theitlai biapi tuk. Jesuh Khrih hi a sang bik hmun in dawkaw a niam bikmi cawrawl einak ruangah thlim a si cu. A niam bikmi hmun ah a chuakmi sinak nih hin nun ah hin nun ah a sangpi a umnak kan sinak kha i tlaih peng lo ding nun zong a kan cawnpiak. Mi nih an kan ti len zong toidornak nun ten dolh khawh i zuam hmanh. Naa hngilh kar ah Bawipa nih thluachuah an pek dih lai. A hal awk na hngalh lomi thluachuah hmanh Bawipa nih pek dingah ready tein an pek lai. Pathian hi a mak ka ti tuk ning hi mu. Bawipa nun ram hi ka fian ning hi. Pathian hi a ngei rih lomi pek aa khoih tukmi Bawipa zong a si bantukin a ngei ciami hna nunram a chut ṭhantu Bawipa zong si kha. Mah cucu nun cu philh hlah usih. Saul siangpahrang pa cu a siangpahrang sinak an dok aw. Bawipa nih a duhning kal lo tikah cun a tangah a thlak i a chiah i David tu kha dok a cungah cawisanmi pa a chuah cu. David hi nu kong ah aa chuah sual ve ko nain mu khuaruahhar si tuknak cu a mak tuk ka tinak cu Saul siangpahrang pa Pathian chiti thuhmi si timi khi a philh lo i Saul nih a ngiar tuk komi khi a thah khawh dingmi caan ṭha a ngah ve ko nain a puan ki te a ti hmanh ah dok a um thiam lo an um cu. Kannih cu makhakha kan si lo. Pathian chiti thuh le thuh lo zong kan tuak lo. David ka uar tuknak cu Pathian chiti thuhmi timi cungah a lungput bak khi ka upat tuk. Ka ti tikah keimah pastor ka si caah keimah rumro ka ti ka tinak si lo mu. A puan ki te Saul nih thah ding i a kawl peng komi kha a khuih ye ngei tukmi cu kanmah cu kan thah ve men lai cu. Thah ding caan a khuih ye caan ṭha ngei ko nain thah loin a thi ha thi thak tuk ve si lai cu. A puan ki te a ti ah khan um thiam lo awlokchong in a ummi pa si. Kannih cu mu mi hi fak ko fak ko kan ti zongah kan mitku a thaw chinchin. Bia kaklak kaklak kan i ti zongah hin kan i hngilh dan hi a ṭha chinchin rua ti awk in ka diriam tuk ei ka lungkhan tuk an ka ti tiah kan ti caan a um lai. Keimah zong ka rak um ve bal ko. Bawipa nih nun a ka cawm hnu cu ka fa na pelh tuk cang hihi. Zei ruang ah dah mi nih an in ti zongah diriam lak in ka leh ṭhan hna timi ah hin na di riam khakhan na diriam awk si lo. Bawipa nunnak ah a nunnak ah a ka hngalhter ve mi cu ka nunnak ah Bawipa nih a ka hngalhter mi cu mi nih an in ti tikah dolh khawhnak nun tu rak ngei ti hi a ka cawnpiak mi si cang. Cucaah mu Laimi hi kanmah le kanmah i biafak tuk zong a ti hna lo sih. Hi tluk a brawh zat te a simi Laimi kan i van funtom lo lengleng ah kan i ṭhen tuk i biachia chia kan i tik ah hin kan Bawipa zeitluk in dah a ngaihchiat lai ti miphunpi in kan hngalh a hau. A ngaingai lo cun nizan ah ka chim kha kan innpa hi Laimi tiang lawng zong an si lo i midang tiang zong an i telmi ah kanmah Laimi hmanh i rem thiam lo nun cu nihin nin ṭha tein na nun i check cang ka nun i check cang hna usih. Thlarau nih a chuahtermi nun hi ṭha tein kan fian hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih nun ningin nun ding kha mithiang Paul nih thazaang kan pek. Toidornak kong te ka van chim ta le Jesuh Khrih nun ka ti lio lo ca. Kan professor pa nih sian kan rak kai i PhD kan rak dih lai te ah hin kha atu cu sian nan dih cang lai i sian nan va dih bak in mi nih doctor an in ti hna lai. Doctor ti cu Laimi nih cu lio cu an rak ngah tuk ve rih lo cu mu. Nu pawl sin le bang cun a Pathian nih a kan zaangfah i kan thiam le thiam lo kha si lo khan a ngah hmasat bik PhD ngah hmasat bik kan si tikah kan min zong cu tam tuk te khi mi nih an rak kan theih kan ti lai cu. Mah tikah cu porhlawtnak lam khi fawi ngai cu minung sinak khin Bible lei i va cawn ko zongah a kan cawnpiakmi ka philh khawh lomi cu zeitindah a ti ti cun doctor an in ti tik hna ee nan philh lo dingmi cu rua bantukin nan va um lai a kan ti. Rua cu a can deuhdeuh paoh ah kul deuhdeuh a ti. Nan catang hi a san deuhdeuh tikah mi tangah nan i vador deuhdeuh ding kha nan philh lai lo tiah a kan cawnpiak. Zeitik hmanh ah ka philh ti lo cu bia cu. Nihin ni ah thlarau ram ah a khat cangmi hna hi mi toi ah dawk an i dor thiam cu, mi bia dawk an in khawh cu, mi bia dawk an dolh khawh cu. Nihin ni ah buk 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 tiah kan leh tawnmi hna zong hi kan nun ram ah tampi check rih kan hau ti Thiang Thlarau theitlai tlainak nih a kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih nun ah hin dolh khawhnak nun a ngeihnak cu a fak bikmi vailamtahnak ah nangmah le keimah cah nunnak a pek kha. Thih vialte lakah zohchia bikmi cu vailam cung thihnak si ka ti cang kha. Cu bantuk cu nangmah le keimah ca dawk ah i in cu. Cu nun na fian ko ahcun a ngaingai lo cun lungfah lakin an kan ti ko zongah dolh khawhnak nun kan ngeih ahcun Pathian nih a sang deuhmi level ah a kan cawisan lai khah. Pathian nih a kan hneksak peng ti philh hna lo sih. Hneksaknak caah sui hneksaknak caah mei an hman bantukin minung hneksaknak caah Pathian nih a linmi a kan hneksak a linmi thil a kan hneksak caan tampi um cu kan thinlung kanghnak lam te hna dawk a chuah cu thinlung hi a fah tuk ahcun mu na ham i lak ding i mi va ti ding khan dawk kan um caan um ve ko cu. Natin mah kha a kan hneksaknak tampi um ve ti zong a fiang hna usih law khamhnak kan va co lo tu si lo khan thlarau ram level kainak tu ka chimmi si tu hi khamhnak co ko zong a thintawi caan um ko. Maka minung taksa sinak a san deuh bia a si. Khamhnak a co cangmi Laimi hna kan thlarau karhlannak ah Pathian hneksaknak hi tei khawh zong i zuam hna usih. Ngaihthiamnak kan timi a thlum tuk. Dawtnak ah aa tel dihmi cu ngaihthiamnak a si. In khawhnak a si. Lungsaunak a si. Zaangfahnak a si. Samaria miṭha pa nih cucu nun cu aa ngaihmi a si. Nizan ah ka chim cang. Midang cungah na dawtnak hi na pek deuhdeuh ahcun nangmah hi naa lawm deuhdeuh i keimah kaa lawm deuhdeuh ti philh hna hlah usih. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu hmuh lei na an pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh ti dawh a kan cawnpiak cu. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bang midang cungah va tuah ve u ti hi a dih cang eh. Khamhnak kong hi kan chim tuk ti lai lo, kan chimmi tampi cang. Tuahsernak nun kong, nun ram kong tampi ka chim lai ka ti kha. Mi nih ka cungah tuah seh ti ka duhmi cu hmur ka thlum tein ka chawn seh ti pei ka duh ko cu. Hmaipanh tein ka nih seh ti pei ka duh cu. Ka ngaithiam seh ti pei ka duh cu. Thil ka herh tikah ka tuahpiak hna seh ti pei ka duh cu. Cu kan duh komi cu kan theih ti ko va tuah ding si komi kha tuah hmasa kan tim lo. Phung cu thawngṭha cu kan chim len natein kanmah ta pastor tampi zong nih mi va tuahpiak hmasa kan i tim ti lo cu mi zei maw cu ka ti kha lai zong ah nih vei siangbawipa te Carson Sunday ah fak nawn in ka rak chimmi cu kan siangbawipa te pawl hi an nun ram ah midang ca i an ṭuanmi nun ka ruah tikah hin pastor tampi nun cawnpiaktu nun tampi zuamcawhnak a kan ngeih. Zuamcawhnak cu nan vun hngalh lai. Kanmah kha a kan ruahter ve. Mi tampi cu pastor tampi hi ka ti ka rak ti bal i ka u nih na bia zong vei pah i pastor zong phun dang lo a ti. Ka chim a hau, a chimtu an tlawm tuk ka ti. Kan nun ram ah pastor tampi nih vunci cheuh bantuk kan um ding zong si lo ka ti. Evangelist nih hin siangpahrang ka si ti phun i ruah ding zong si lo. Keimah ka si bik ti zong i ruah ding si lo. Keimah timi lungput a ṭum hau i kan thah hau. Bawi Jesuh Khrih nun ah a biapi tein mithiang Paul nih a kan hngalhtermi ah hin Greek biafang manmi cu kenosis a si. Kenosis timi nih a langhtermi cu mah le mah i lawnter tinak si cu. Khelkhat in kan chim si ahcun keimah hi ka um lo ti tiang nan ruah lai an ti. Kannih cu kanmah hi kan um tuk tik dawkaw kan bia an bia tluk lo tikah kan thinhun cu. Keimah nih ka tuah ning in an um lo tikah dawkaw ka thinhun colh cu. A si awk si lo ka chim lengmang hi ka chim ning in rak tuah dih u ka tinak si lo. Bible zoh bu tein rak tuaktan u ka ti peng ko khah. Keimah bia i a hmaan dih tinak zong si lo nain Bible zoh bu tein rak tuaktan ve u law nunpi herhmi rih i nunpi u ti ka chim peng. Mi tampi keimah chim ning na um lo tiah chiatserh te hna kan hmanmi cu kei cu ka ngaih a chia bak ko. Laimi cawnpiaktu nih chiatserhmi tampi an um. Keimah zong ka rak tong bal ve. Ka chim cang khah zan khatnak ah natein Bawipa dawtnak nihin ni tiang cu ka ke cu kiak faw lo. Ka ke kan ke kiah ding in chiat a kan serh bal ve cu. Anmah kha ka huatnak hna pakhat hmanh um lo nain kan kalpi ning a si lo timi cu fian a hau. Pathian rianṭuantu bia bia cu a thlum almi chim deuh ding zongah kan hman ding a si. Pathian kan duh tuk ruang kan i biataknak i kan aw va san deuhmi te hna cu phundang mu kan nun ah cucu kan hngalh hau. Dawtnak kan timi hi kan hngalhthiam ding a biapi tuk. Dawtnak kong cu kan chim tuk i tampi zong ka chim ti lai lo. Midang na dawt a si cun an ti thil pathum te ka van chim lai. A pakhatnak cu an sining te hngalhpiak i zuam an ti. Mahi ka hawikom nih hin hi bia ka chim hi a duh ma duh lo ti te khi na hngalh si ahcun a duh lomi te kha va hrial ko law a duhmi te lawng va chim ti kha si. Laimi cu kan i ton bak daw na mui hi tu hrawng na nah ning ti bak in kan thok cu. Mi thinlung ram zong hi tuak pah hna usih. Thinlung he a nungmi kan si. Mi tampi nih thau zong hi kan duh lo. Tu hrawng a dang ngai na thau tuk ning na zei he ti ti khawh. Mah vial savom rak lawh ziar. A ngah lo. Minung hi mu kan ka hi control thiam a hau. Brick chiah kan thiam hau. Tuaktan hun holh a hau. Nak mi phungthluk ummi cu na peng hlan ah hin na hmai kai va zoh ta ti si cu. Horkuang um ma zeidah um ti va zoh ta law va per an ti. Bia na chim hlan ah i ruat hmasa ti kha si. Midang cung i bia na chim hlan ah i ruat hmasa. A niam deuhmi minung kha nan niam tuk tiah kan ti ahcun kan ti cun an duh ve nemmam lo cu. San tuk zong na sang tuk va ti te hna kha a hau lo. Na rian a si lomi kong tam tuk chim lo a ṭha. Ka rian si lomi tam tuk chim lo ṭha. Kannih cu kan thiam tuk i bawlung chuih zohmi kan lo Laimi cu. Bawlung chuih zohtu tlawm zeimawzat khi an ti. A chuihtu nain an thiam deuh an ti. A zeidah Messi nih khi chuih hnga lo na hei ti cu Messi khi em hmanh khi nan tluk le lo ka ti tawn hna. Bawlung kuin khi va lut cio nan thiam cio lama a chuih ko mi minung khi headset le maw ti comment kan pek hna cu kan siaherhmi cu a um ko lai na tein ma cu cu kan ruah ding zong a biapi taktak. Kan nunram ah hin kan chim hlan ah ruah ding zong khi Pathian nih ralrin a kan pek peng cu. Bia kan chim hlan ah cucu kan i ralrin hau. Na bia chim in midang nun a rilhnak a si ahcun chim duh hlah. Vawlei cungah minthang tuk a simi catialtu pahnih an rak um i Thomas Carterton timi le Thomas timi pa an um i caan ṭialmi mi nih an soi tuk hna ruangah an bia an ti tuk hna ruangah ca a ṭial duh ti lo pakhat pa pakhat te hi pakhat deuh cu caṭial lawng si loin an fale cu hna an van chet deuh eh an van ceih deuh cun vei zong te van van kan zoh piak pah law pakhat deuh cu amah le mah a nunnak va aa la cu ṭih nun ning hi midang kha nangmah bian a nunnak aa lak lo ding biapi tuk kha. Mi hi thazaang kan pek khawh hna lo cun mu mi tlukrilhnak bia cu chim bak lo ding si kha. Laimi ma cu kan i ralring le a hlei te zong kan kan khua kong ka chim lo kan khua pawl zong phundang van ruat hlah mu mah le khua deuh cu nan thinlung la lo ka ti ta ka chim bia si ko cu. Kan khua pawl le bang an biachiat kan biachiat tawn hi cu ngaih ngam zong si lo. Zei ruang dah Thantlang peng kan ṭhancho lo tiah lai an van tar i salen pawl nih pei tlang an au ma ti cu an au cun ti kha kan lo cikcak ka ti thede an ka van i cu keimah cu kan lo ko ai ka ti. Ka lung khi ka thinlung di ti ka si lo khin mu capo pa khan ka va rauh zawh ko nain kan bia chimmi ah hin biadawh lo tuk hna a chuah lengmang mi hi zeidah kan si ti te hi ruah bak a hau cu kha. Kan nunnak cu cu ṭha tein kan ruah peng a hau. Dawtnak kan timi cu midang sining kha ruat peng ti khi si ko. Cite al deuh a duh si cun usa va pe tinak khi si. Kannih cu keimah nih ka duhmi thengtheng ti lo cun kan ti. Laphet tohtohnak hmanh ei sik khawh si lai mi hi. Laimi kan i sik ning hi mak cu. Le phato kan tohnak hmanh ah kan i si kho. Barbecue kan tuahnak zong kan i si kho. Mah cucu nun ram cu ya kan chim hau cang cu kha. Minung vawlei cung a nungmi kan sa puai kan tuah tikah i sik lonak ding a herh ca cu kong ka chim cu. Mi zeimaw hi a thiam hleimi kan um ve khun i ka thiam bik ti phun cun rak ra an tuan tu a donghnak cun ei ding zong tlak ti lomi tampi um. Sayaci ṭuan duh tukmi hi Laimi kan si kan thiam fawn lo. Sayaci kan ṭuan khawh ning hi cu Laimi pahnih umnak ahcun ruahnak pathum chuah an timi ka pom ngai cu kei cu. Kha bual chung in cu cu bantuk le hi kan Thlantlang peng chung cu chuak ti bak lah seh mu. Kha ka peng le nan rat zongah na thiam lo cu dai ziar te khan va ṭhu ko. Makhan na pauh deuh le. Tlun lai si ca mu ban holh in ban holh timi cu tu chan chan holh in kan chim cun na pauh deuh le na thiam lo cu dai tein ṭhu le na pauh deuh le thiam lo i ti len kha a khi kan sawt dihnak tu si kha. Nihin ni ah cucu nun zong cu kan cawn a haumi si. Midang sining kan theih hau. A pahnihnak ah mi cung i dawtnak ngeih kan ti cu ti an ṭhatnak tein va zoh peng hna ti si. Minung hi maw kan chiatnak tampi um cu keimah zong tampi kum cu nanmah zong nan sitpit lo na ve ko le kan thadernak kha lak si lo kan thaṭhawnnak i lak piak hna usih. A thau deuhmi khi nan hmuh tik na a lawmmi duh nung tin ruat ko ca na dam ko le cu na lungthin a cu mui le thau leh luh cu vok lo ti hna ti cun zeite hmanh nan thinlung dam kho ti lo. A ngaitu zong nih an celh lai lo. Der tuk kei mei ka hngakchia lio ka rak dam lo tuk na ka der tuk ko. Nga a dermi te khin ka phawng yu khin nan hngalh ko lai. Nga phawng yu an ka ti dan fah ning cu nga phawng yu nan a der deuhmi nga te na lo tu an ka ti cu zei nga si ma cu ka ti a min zong an thei lo. Ka der tuk ai mu voi khat cu kai le kai ma ka zoh i ka lau dih. Rawl ka rak ei ti lo cu kum thum hrawng ṭha tein ka kuak dih. Ka chim duhmi cu makha lio khan a ngai ngai lo cun ka thin cu a hung bak lo nain kaa lawm bak lo. Na der tuk an ka ti lio hin kaa lawm bak lo. Ka sam hi ṭem tiang he ka rak lawm ti lo, kai ka ruh chuak dih ka vialte hi ngaihchia bak na sin ka ti. Thli a hran ko siang siang tu na ti kan phan bak ka ti cu. Cutluk i rak nehsawh mi dawh ka si ve. Nehsawh tete mu zeidak nehsawh si lo mu. Rak vai ka dernak phak kan rak thiam. Maka kha rak dam lo tuk lio cun ka ngaih hna rak chia ve cu tikin minung hi an der tuk zong ah na mui te hi a zu te ko na lo ti hi a hau lo cu. Anak deuhmi paoh hi mu iang nan ngei ti tein i hmu hmanh u na thinlung dam tuk lai. A ngo deuh zong ah khin a cut a cul ngo lehlulh cu ti lai. Thantlang pek ko chim kan hmang cu. A Thantlang pek pe kan thiam ning hi a ciak cuak hei tim tuk khi bia kan pehmi tam tuk ma kha a hau lo. A ngo ngai a taluk pa lo hei ti ziar viar ko khin a cu ngo le le ka duh nem mam lo kan va ti ri cu na ngau khawh lo khan dai tein um na pauh deuh le ma cu cu nun cu a biapi tuk kha. Kan biachimmi hi positive a si hau. Be positive a ti. Na hmuhmi vawlei zong hi positive te si hau. Pathian cung na khuaruahnak zong positive si hau. Bawipa cungah vuivai lo nun kan timi cu cu nun pawl cu nizan ka chimmi zei bantuk harsatnak kan ton zong Bawipa aa lawm ko ti khawhnak nun ngeimi khi a positive tukmi minung an si. Laimi cu mu a tlangpi in positive cu kan rak tlawm ko. Tlawmpal meeting an van tuah i tlawmpal te ti zongah ai ka ti ṭheo hei ti ko. Asilo eh ruah thiamnak te ngeih pah zin pan kan hau eh. Tlawmpal te a tlai sual si zong zei nih dah a tlaiter ti te zong ruah pah hau. Daithlan tuk tu cu kan si awk si ve lo mu. Va ka chim lio la lo si ca tuzan cu donghnak si ko na ti. Zei paoh si ah van ni pah ko la ti. Atu tu cu nih awk si lo. Ngakchia pa te pakhat hi hi an kai a tlai peng. A tlai peng i an saya pa nih a tuk peng fung in na hnu a ti a tuk peng. Sikan ngei tuk mi saya minung hi kan type hmanh ah sikan ngei phun min um ma cu cu ka chim ti la lo. Phun ling kan um cu minung hi DISC timi type kan um i zei phun dik nan um tu cu maka cu vom ko seh. A caan rau tin caan ah ka chim dih mi nan si. Maka ka whiteboard ba an tin ka ti cami puai tana ka phitter mi nan si. Ma cu cu ah cun a ṭih ciah tuk mi minung hi compliance pawl an si, C pawl an si. An ṭih ciah tuk ah meeting minute pakhat an bau ahcun an nih cu meeting a phiat mi phun an si. Ka fel tuk ti kha ne lak i mi kha an vei ti lo. An thathawnnak cu an fel ve mi an tha ṭhawng hi aa ta chiat mu. Nate an thatdernak cu mi ruah thiamnak an ngei ti lo. An si a vang, an thin a dung. Ma cu cu bantuk cu compliance type a si rua saya pa kha. Siangngakchia pa te cu a tuk lengmang. Voi khat cu khua ruat an ti. Mi hi ka tuk lengmang mi hi a ruang cu um ko la hi a hnut lengmang mi te a ruang ko la ka va hlathlai la ti an inn ah amah theih lo tein a va kal cu an inn a kal ahcun saya pa a mitthli a tla. Zei ruang ah tiah cun a pa hi a kutke dam lo khi tlamtling lomi midam lo doh khi ṭam tuk ummi si. A nu um ti lo, a unau hohmanh um lo. Cu ngakchia pa te nih cun tadinsa te khi newspaper khi inn kip te a va pek hna i cu a pek dih bak ah a pa te cu rawl a tuh tawn i mati te cu sian a kaimi pa a si. A pa rawl a ei dih tein amah hmanh khim dok thum lo dok tein a kaimi pa a si tikah tarinca a pek dih ta lo cun anih cu ei ding ngei ding an si lo caah cu bu te cun si an kaimi si. Voikhat zing cu sayapa nih ma cucu a hmuh i a mitthli tlai. Sian a rak ra i ngakchia pa te nih a kut hitin a ti hmasa ti si. Ka rel lio hin ka mitthli bak tla cu. A rel ma cu a kut a van ti sayapa nih tuk loin a ku i a hnamh i a ṭap i ka ngaithiam tiah a ti. Minung hi mu sining taktak khi nan va hmuh ve hna lo ahcun mi hi na uai phan tuk khawh men, na caih tuk khawh men nain an sining taktak te khi rak hngal la cu e tiah ruah thiam nak na ngei lai. Minung hi first thought timi le second thought a um peng. First thought timi cu dot khatnak in khuaruah a si. Dah Laimi tam deuh kan khuaruahnak cu dot khatnak si cu. Ka chim lengmang. Dot khatnak khuaruahnak cu a ningṭih ahcun milai upa pi ningṭih cu tiah mi kha an chiatnak pin hmuhnak theihthiam lonak a chuak i mi thlanglamhnak a chuak an ti. Dot hnihnak kan timi cu a ningṭih ti tiang lawng khan ruah si loin zei nih dah a ning a ṭihter ti kha an ruahpiak hna an ti. A ngakchiat lio a rak ṭhih tukmi maw si, silole a thi tha a der tukmi maw si, damlonak a ngeimi maw si tiah ti damlo hin thi tha der cu ning hnga ṭih caan um cu kha kha bantuk ma si ti second thought tein thlaihlak dot hnih deuh tein khua na ruah ahcun ruah thiamnak a um ee, theih thiamnak um an ti. Kha kan peng kan tlang kan kan hah kan Lai miphun pawl midang kan ruah tikah hin dot khatnak lawng ruat sual hna hlah usih. Atu lio Lai a kai tukmi mu sayapa le vei kong zong hin dot khatnak an khua ruat duh hna hlah usih. Dot hnihnak te ah khin kan theih lomi te um ve caah an vun chim sual ti zong kha van ruat thiam hna usih. Khattelei zong nih Baibal duh tuknak tein a hal ti te khin a ṭhatnak tein an pahnih tein kan ruahpiak hna cun kanmah kha ma cu nih cun kan lung a damter ve ko lai. Zei ruah ah kan ngaih a chiat ciomi kong a si caah mu i soilennak khan si loin e hika zawn te hika zawn te cu a chambaunak te um ve ko sinatein vawlei kan nun chung caan tawite hin i ti len hi kan paam tuk ti tu hin khua ruat hna usih. Dot hnih tein khua kan ruah si ahcun midang na zoh tikah positive tein na zoh dih cang lai. Cucaah cun na mui chia tuk ti hi kan peng le kan tlang kaan chuak ti hlah seh. Ai Bawipa nih a sermi minung aa dawhnak te tu hmu thiam hna sih. Kannih cu kan i zoh i dawkaw kan mui hi langak na lo kan i ti thulh, cu na lo kan i ti thulh cu makha si awk si lo. Bawipa nih a thisen sungin tlanhmi kan si ti fiang hna usih. Dawtnak ngeih kan timi a pathumnak cu ti na dawt taktakmi minung cu an ca ṭhami tuahnak naa zuam peng lo ti khi a kan cawn. Bawi Jesuh Khrih nih kan daw hlah seh a nunnak a pe lai lo cu. Pathian nih kan daw hlah seh fapa ngeihchun a kan pe lai lo. Na dawt taktakmi minung ca cun zeidah a ca a ṭhahnemmi ti te na kawl peng lan ti. Lai miphun na dawt taktak ahcun Laimi ṭhatnak te kawl peng a biapi tuk khah. Na pastor na dawt taktak ahcun pastor a zaang dam deuhnak zei lam dah ka kawlpiak lai ti biapi tuk khah. Lahkhah kai duh lo tuk te hna na si sual ahcun i ruah a hau. Pawngkam sining zoh thiam te zong biapi tuk. Lahkhah kai a duh lomi khi an tampi cu hruaitu ah khin anmah ta zong khi a va dih lo nain mithi zeidah si hnga ka ti. Khrihfabu an dawt tuk bia cu si men lai mu. Natein tong tok khon bak na duh lomi an um ve. A si awk si lo. Kan pastor an ṭam hal ma ti zong ruah a hau. Rian dang an ṭuan a la Laitlang ah ka van chim ta le Laitlang hi Lai a zoh ning tam tuk ca mu. Laitlang pastor ka zaangfah ning hi an lahkhah hi cheukhat cu atu lio chan ah hin ting thum hna sin hin um rih. Facang tun khat a ting hnih deng si van tuak ko cheura cheukhat chiah cu mu. Facang tun khat meh cawk na am ti lo. Ma cu vok te an i thla ah khin sipuai a kawl le te het chan maw kan ceih hnga cu. Yama ti hin kan ṭawt ka ti. Direct in direct Laitlang khuate in Malaysia rami ko hi phundang ruat hlah mu kan nehsawh hna bia so nan khuaruah a bitnak tam tuk cu. Khuapi chung a um bal ve lomi direct bak in Hakha zong phan bal lomi bak in nan rak ziamh tikah hin nan khuaruahnak hi pastor nai dawkaw a caan ahcun nan sin um tonghtham in nan tonghtham hna cu. Nangmah na rian cu pastor kha sin um bantuk tonghtham si lo. Pathian rian ah pastor he i bawm cin kar hlan ding a biapi kha. Cute cu kan fian a hau mu. Pastor mithmai zoh tuk ka chim si lo. Laitlang i ka zaang an fak tuk i ka chim khuate lei ah nan nan ruah ding a biapi tuk hi. Zeidah vok rawl a pekmi le vei ah nan rian a ṭhihkhaih lo cun ṭuan ko nga seh. A herh lo sepia a tuahtu cun nan ceih a hau ka ti. Sepia ṭha lomi tuah cun mu. Naten vokte aa thlahmi a ṭhami si ko ahcun ya tuah ko ngat seh amah belte thlacam tlolh riangmang i vok pahra a zuattu cun nan ceih awk si ka ti. Cucaah cun kan khua ai bi tuk hna hlah usih. Atu ni thawk in cun nihin ni thawk in midang caah ṭhatnak zeidah ka tuah ti hi kawl hna usih. Denmark ah hin voikhat cu bawipa pakhat hi weekend ah hin weekend cu nan vun theih dih ko ti zarh dongh ah khan a inn ah ṭin ding si caah a zungkhan thilri vial a zungkhan thilri a cauk pawl kha a phek a phek i a tom i a vun senh i a cawimi kha a secretary pa nih a hmuh i ya saya nangmah te cun naa cawi kan zung ah darawan pei um ko cu tiah a ti. A hmaan tuk ko ee darawan cawiter khawh a si nain mu. Naite ah khan kan darawan pa nih thil a cawi ka hmuh i a cawi khawh na lo loin thil tam tuk a cawi ka hmuh i ka lung chungah ummi cu hi hnu cu keimah nih kaa tuah khawhmi um cun keimah tein kaa tuah cang lai ti biathlehnak ka ngei i darawan cu a ṭuan awk a si ko natein ka ṭuan khawhmi te cu keimah tein kaa ṭuan lai tiah lungthlehnak ka ngei a ti. Mah cucu midang cung i zawnruahnak a ngeimi hna lungput a si. Mi zeimaw cu mu kanmah na an niam ti phun in hin kan duh paoh in dawk kan bian kan nehsawh hna cu Laimi hi mu a karlak te ka chim ta le kei cu Pathian ka thangṭhat tuk nak ti um a cu ngai cu a zeidah ti nan ka ti men lai. Ka lung taktak te ummi cu rum hi kan duh taksa rum in kan duh ko natin kan rum tuk lomi Bawipa thluachuah a si ka ti cu. Rum tuk a si lo mu au che a lutmi Laimi kan tam tuk lai hram a pelhmi Laimi kan tam tuk lai khuang cawi bal lo khuang cawi phun kan um cu ṭih tuk kan nun cu. Mah ca cun kan ti hna kha motor ka hna nan ngei i lawm u i porhlawtnak a hmang hlah u ka ti tiang kha. Laimi hi catang sang zong zeimawzat cu kan phan nain sianginn ṭha tuk meisei kan chuah lomi zong hi Pathian thluachuah si ko kam khat cun kan miphun cung zong ah mi zei rel lonak tampi um lai ti ko. Pathian nih cu vialte cu a hngalh dih ca dawkaw punghman level tein a kan chiah ti te cu ka pommi si. Hi hnu tu i kan nun kha hram kan pelh lo i kan um tu cu Bawipa nih a kan cawisan thluahmah te lai. Nun ah aa toidormi hna nun kha Bawipa hmai ah toidor tein um ko. A caan a zat tik Bawipa nih an cawisan lai ti si ko kha. Nangmah ten i cawisang hlah. Nangmah le nangmah i cawisang hlah. Keimah le keimah kaa cawisan ding si lo. Mi zeimaw cu tlawmpal te an kan chawnh lo dawkaw a keimah hna na ka chawnh lo ti phun in um cu. Pastor pa pakhat nih a ka chim i ka lung ṭha lo ngaimi cu cawnpiaknak a mumi ka doh ka ti bia kan lungthin kong ka chim i ma ti ti tik a phundang pin midang a thi hna ti ruat hrim lo. Pastor pa nih cawnpiaknak ka ṭhu ti ka let kaa paih ti Laimi sining cu let paih cu upat si cu Kawlram mi sinah cun amah belte contextualization timi anmah ye khan ye khan timi mu anmah le an kokek sining kokek timi cu khua pakhat nih a ngeihmi sining kha cu kan zoh hau. Mirang cheukhat cu mati ti khan ning hal an rel ti mah kha cu kan fim a hau mu. Mah ca cu ka thluak hi tuak hau ka ti peng mi su. Kawlram ca cu hiti ti cu vai upat si cu khuasih tuk zong kan let kan i paih. Ka let ka paih i a cawnpiaknak cu ka ngai i a ra a ra i cawnpiaktu nih ka hmai rai. Keimah cawnpiaktu mu onu si ca ti sayamah ci ka dir lio hin zeidah na let cu naa paih ngam a ka ti ti cu. Cawnpiaktu zeitluk kan si zongah pastor hna a let aa paihmi duh paoh kan ti ngam hi cu ma cu minung cu Bawipa nih cawisan tluk cun cawisang lai lo. Zei ruangah keimah ka ngan bik ti lungput a ngei. Keimah timi lungput hi nan lakah a ngan chung paoh cu nan i funtomnak hi a rawk dih lai. Kha Israel rampi aa ṭhennak hi a ngaingai lo cun pakhat te rak ummi si cu kha. Mah khakha nan hngalh ko cu vai David nih Solomon a ngeih i Solomon fapa cu Rehoboam a si. Rehoboam chan bak ah khan Israel mi mah cucu an rak ra i zeitindah an ti ti cun kha na pa chan ah hin kan ba tuk caan ti a hrem hna lo nain hun a khun pek ah tam tuk an rak ba mu. Solomon cu nupi thongkhat ngeimi si caah a nupi le a mithi milang zohnak hun in tangka tam tuk an rak dih nan ti Bible ah tampi aa tel mu. An eimi voi khat eimi hmanh a tam tuk. Mah tikah cun a khun pek na an re thei tuk cang, kan ba tuk cang, nangmah chan tal ah hin na kan din dawh kho lai maw ti an rak hal i um ta rih u ti upa pawl ruahnak a hal hna. Upa nih an timi cu kha zeipaoh siah ka pa na an kan din dawh hna lai ti kha mipi kha let hna law na ram hi a dam lai an ti. Um ta um kha e a ti aa chiah i mino pawl auh hna. Mino pawl a vun auh hna ah khan mino nih zeitin ti cun ka pa na an let in a un a phun zong kan hrem deuh na ti lai i nangmah cu ti kha an forh tikah cun upa ruahnak lak lo in ngakchia ruahnak a lak. Khelkhat cun keimah timi lungput a ngei. Nin ni ah upa le ngakchia nan ṭhutdirnak ah hin nan thinlung nan i huh thiam ve lo ahcun Khrihfabu buainak si khah. Pakhat te ka chim ko lai ti Malaysia nih cun macu cu an duh lo ngai le. Nan nih cu mino deuh nan si caah mu Worship nan kan hruai tik hmanh ah hin kei cu khua ka ruahmi tampi um cu. A ngaingai lo ahcun kha Lai zong a tampi ngaimi nan um lai. A ho ho ka tinak si lo. Hla kan sak tikah hin upa an i tel ahcun Khrihfa le bu sak thiam a biapi tuk. Phundang nan la lai lo mu. Atu donghnak lei Khrihfa le bu kan sak ko kha. Mi zeimaw nih kan i thawh i Khrihfa le bu cu a thlarau lo kan ti cu. Lai ah ka rak chimmi nan ngaih ko le cheukhat nih. Atu lio i an chuah tharmi revival hla pawl lawng a thlarau ti cu naa pelh sual lai dawkaw. Lai zong rak chim bal kha ka thlarau ka thlarau ca a ṭha timi it is well with my soul a phuahtu khi Stratford a si. Ruah lo pin a fale dawkaw ti an tlak dihmi kha cenan an vun tuk i anih kha kal rih lo maw tak cu tampi chim bia lo chim ka duhmi tampi um caah an vun auh i an kal i a nupi tu cu a him a luat. A fale an thihnak ba khoi ka fale an thihnak a ti. A mitthli tlak bu le hacang rial bun hi ka fale ti chung i an tlak ko zongah kan thlarau ca a ṭha ko ti a phuah khawh hi Khrih chung i rak ṭhawng hlah selaw cu a phuah kho lai lo cu. Yama cu cu hna Khrihfa le bu zei kan rel lo hi kan kan ruah hnga lo ka ti. Kei cu mu lungthiang tein atu hla zong hi atu chanthar hla zong hi ka duh ko. Ka duhmi cu ka duh ko, ka duh lo ka ti bak lo. Nun taktak tein an phuah ahcun kei cu ka lung bak ak tongh ko. Natein Khrihfa le bu hi nun a ka cawmtu taktak deuh zong si lungthiang tein ka chim cun. Vancung khua ummi kan Pathian nih ti hna hi a sak hmanh ka sak khawh ṭung lo tiah ka rak chim bal kha. Zei ruangah a keimah hmanh a ka dawtu Bawipa um ti ka hngalhnak nih dok ka nun damter tuk cu. Mi zeimaw hla hi mi hngernak tete tam tuk an ti. Midang cu an lam lo zong kannih cu kan lam le tam tuk hi hngernak um peng. A cheukhat hla mu Lai am hi kai hui vei cun mi zeimaw hla ka ti dihlak hla ka ti lo. Mi cheukhat an lam lo zong kannih cu kan lam le tam tuk i mi hner si cu mi an tuah lo zong kannih cu kan tuah le ti mi hner si. Khrihfa le bu va zoh mi hnernak pakhat hmanh um lai lo. Na khi tiang man khi Laimi nih kan tuak kho ti lo cu kha. Kan thluak um ning hi kau deuh pin thlarau ram hi kar kan hlan deuh hau. Khrihfa le bu hi kan nu le kan pa nih tampi sak an duh ti mino nih nan theihthiam lo ahcun Khrihfabu ṭhennak fawite. Khuate ah ka kalnak ah kan pa pakhat nih ka fa kei cu pumh ka huam ti lo a ka ti. Ka pa zei ruang dah pumh cu na huam lo, pumh na huam lo cu ka ngaihchia tuk. Rak ka chim law ka ti. Kei cu mu ka nunnak te hi ne a dang hna hi a ṭha lo ka ti si loin Khrihfa le bu te hi worship ahcun sak ka duh ti zarhpini te ahcun a dang zan te hna ka cu poi ka ti lo ti. A zarhpini zing rumro i or atu chan thar hla deuh an kan ti tik cun kannih cu a sak dan zong kan thiam ti lo an ti. Mi zeimaw nih an ka ti an timi cu Kawl hla le bang an i thawh cun kannih cu a sak dan kan thiam ti lo an ti cu. Kuro te hna cu a mut um ngai ko cu. Natein Kawl hla a thiam ve lomi tar pa tar nu ca kan tuak ti lo. Ca cun mino hla nan kan hruai tikah hin kan bual peng cu hi innchungkhar khar khat in ka chim dih cang hi mu. Na pawngkam i ter upa nih Khrihfa le bu te a duh ve ma ti zong ruah bu tein hlathawh zong kan i thiam a hau. Cu ti si lo cun Khrihfabu i ṭhennak a fawi tuk. A hlasaknak kong zong a buai fawi tuk khah. A piuh tabaw tein ka chimmi si mu, a ho ka tinak si lo. Ca cun upa nih an chimmi a ṭuai ṭung tampi an rak ngei ve ti mino nih ruah thiam a hau. Upa zong nih mino tampi cu ṭhangthar sinak an ngeih ve caah kan ruah thiam hna a hauhnak caan tampi um. Cucu karlak ah nun thiam a biapi tukmi a si. Ma cucu keimah timi lungput kan ngeih ahcun kan Khrihfabu hi aa ṭhen thluahmah ko la. Keimah timi nih khan pei a zulzul hna i keimah chungkhat pawl cun kal dih ve cang cu kha. Cacun i ṭhenpi hna hlah usih ti voi tam tuk ka aupi mi hi ka miphun ka dawt tuk ve ca a si. Bual peng ka dawt tuk caah ka chim. Kan Thlantlang peng ka dawt tuk caah ka chim hi. Kan Hakha peng ka dawt tuk caah ka chim ti hi kan fian ding a biapi tuk. Dawtnak taktak na ngeih ahcun midang ca a ṭhami khua na khan piak peng lai a ti. Mah cucu Israel rampi cu mino duhmi lawng kha ti ti a hrem hna tikcun Pidrin sit a chuak ve cu atu kanmah ram bantuk mu Jeroboam timi pa nih a hruai hna i a kan hruai ning kan duh ti lo an ti dawkaw Pidrin sit an chuak i ṭhen hnih ah aa ṭhen cu Israel tuanbia tuanbia chia taktak an ṭial kum si. Kan miphun nih tuanbia chia hi ṭial ti hna hlah usih ti chim ka duh. Tuanbia ṭha ṭial ding biapi tuk kha. Vawleicung ah Nobel suh timi kan hngalh dih i Nobel suh a rak tuahnak an rak thawknak cu hodah si ti si ahcun Alfred Nobel a si. Cu mipa cu zeitindah si cu kum 1888 ah hin tadin pakhat a rak chuak. Tadin news a rak chuak mu thawngzamh ca newspaper ah tadin sa ah zeidah a rak chuah ti si cun Alfred Nobel a thi tiah thawng an rak zamh tadin a rak chuak. A ngaingai lo cu a thimi kha amah si loin a unaupa, a u deuh ma a nau deuh ka van pelh sual ah mu pakhat khat an rak thi. Khua a ruat cu mifim tuk si amah i zeidah si cun Chemist a si, engineer a si, scientist zong si, dynamite sertu zong si. Chim duhmi cu atu lio i dynamite kan min cu bomb ti bantuk a sermi pawl khi mah khi khi a thawktu pa rak si cu Alfred Nobel hi. Engineer zong a si, bantuk khi seh bantuk lei pawl, chemist lei pawl, a chemical lei a thiammi pawl khi a si. Chemical weapon kan ti lengmang mi maw bantuk bomb lei pawl sernak a thiam tukmi pa a si. Tangka tampi a ngeimi a si, mirum a si caah anih cu a tuahmi ruangah tangka tampi ngei. Ee, khua ruahmi cu keimah hi tutan ah a thi ti an ka ruah i ka thi taktak lo. A thimi cu keimah si loin ka unau tu an si. Keimah hi hei thi ve ko seh law a ti. Ni sarih chung cu ka kong an rak chim lai, a dih te ko lai hi ta ti a ti. Zei ruangah Kawl nih an timi cu ke i khua nei thi mual khua nei ti si cu. Na thangchiatnak zong ni sarih ah cu a dih ti si. Mah ta cu fak tuk in va in duh hlah ti khi si. Ni sarih ah cun ka kong hi an chim te lai lo, a dih te lai caah mati ning cun ka tuanbia donghter ka duh lo a ti. A tang ka ngahmi khan foundation a tuah i Nobel su a ngahmi Nobel Peace Prize ti bantuk mu Nobel min Alfred Nobel kha an lak i cu Nobel su cu atu tiang nihin ni tiang kan hngalhmi si. Amah hi kum 1800 le kum 96 December ni hra a thimi pa a si nain Nobel su cu nihin ni tiang a nung. Mah cucu Laimi nih i lak ve hna usih. Tuanbia ṭha ṭial i zuam hna usih. Miphun ca tuanbia ṭha ṭial ve ko hna usih. Miphun a chiatchuattertu, a chiattertu tuanbia ṭialtu tu cu si duh hna hlah usih. Nang tah Lai miphun ca tal na ṭuan khawh lo tal ah na khua ca tal ah tuanbia ṭha na ṭial maw ti cu biahal kaan duh hna. Kan bual peng ca tal ah hin tuanbia ṭha kan ṭial kho ma? Kan Thantlang peng ca tal ah hin tuanbia ṭha kan ṭial kho ma ti cu ruah a hau. Tuanbia ṭha ṭial lo nangmah nih tuanbia chia na ṭial ahcun na pawngkam vialte kha a thukter dih ti zong ruah a hau. Nihin ni ah kan mipum a thih zongah kan tuanbia a rak taang te lai. Na fale nih an zul te lai, ka fale nih an zul te lai. Mah cucu kan i fian ding ah a biapi tukmi a si. Mi cungah dawtnak kan ngei kan timi cu an ca ṭhatnak khua kan khang peng. Zeidang na tuah khawh lo zongah na hmai panhmi te cu mi kip hi va pe ko hna. Mi hi mu ka chim cio tawn nai zong ka chim i ka duh tukmi cu caan tawi te nan i tonmi chungah hin e an ti ni khat si zongah ni hnih si zong atu ni li te lawng kan i tong zan li te lawng kan i tong ah zan li na um chung te ah khin na pawngkam minung na nihter khawh a si ahcun ti khi si idea cu nangmah cu hawikom ṭha na si tinak sin ti. Kannih tah hawikom ṭha maw kan si hnga hawikom ṭhalo dah ti cu kanmah tein kan i theih. Voi zei maw cu mu kan in chawnh hna in nan hmai a ṭet ding bantukin nan hmai nan i chiat cu. Nang va chawnh cu ka thi lai ti phun khin dawh nan hmai nan i uhter cu nan i dawh lo pah chap he hei ti ahcun phun dang lo le Bawipa ca kan i dawh dih ko mu. Phunghman minung khin in si dih ko cu zei hua khin si lo cu nikhat viar ko cu i uh a hlei ding kan um lo cu. Kan hmai hi thlum tein kan chiah deuhdeuh cun suai sawng hmuh ngei ti khi dawh a si cu. Kan hmai tal hi siang hna usih. Nungak pawl na thinlung tu cu tlangval tip pek phung si lo mu. Na tuai tam ahcun makha mi mi hrokhrol na si cang mi mi ṭhalo na si. Tlangval zong a herh lo nungak kha deh cawh tuk hna hlah. Ma cucu a si awk si lo. Natein kan hmai tu cu mi vialte pek ding ah a biapi tuk. Nai ah a donghnak ka chimmi pawl hi ma cu lawng tein chim ka duh. Kan donghnak hi a ṭhami te nun tein a kar hlan ding a biapi tuk. Ma cu nun te cu a biapi tuk na mithmai panhmi te kha mi va pe ko. Laitlang ah ka siarem tawn lomi cu mu dawr kan tuah an tuah cu ti. Dawr an tuah i dawr hngaktu pawl khi ka nam nih hnak hna si lo mu. Thei ko hna seh lai zong in mi zei maw cu nan duh a ka caw nan duh ka caw hlah u ti dawh an kan chawnh cu. Dawr tuahmi nan tam eh dawr tuahmi tinak nan ti dawr tuahmi nan um leng ah dawr ah rianṭuanmi nan tam tuk. Laimi nan sinak a mu dawr tuahnak te hmai panh tein nan um cun nan boss te nih dawk awk bak kha an in cawisan pek hna lai cu. Hmai panh te zong i zuam pah u. Laimi kan sining kan niam chap kan nah chap kan i dawh lo chap kan hmai kan i chiat cun zei kan ti a si awk si lo mu. Mah te khan hmai thlum tein kan um cun ai iang te dawk a ngaih tuk cu timi si lai ni cang hna usih timi thawk in a ni lomi pawl na hmai mi nih a kan chawnh a zei ka si ti phun i ka uah ai ti phun ani le kei cu aa chawn ding kan si lo ti phun na um awk si lo aa uah tukmi minung khi anmah cang cun cakhan tuk in an i umter nak hin lattuih bo ah an ri i nuam lo tuk an ti. Zei ruangah a dang tein an rak um cu vawlei cung cu tluang tam tein um u lawmh vai an ti cu how to be a happy person timi te khi an ṭialmi um i aa lawmmi minung si na duh ahcun an ti. Negative sinak vialte hlo din timi cung i chiatnak na ruahmi vialte hlo din ti. Simple tein um i zuam ti simple timi cu mu tluangtlam tein um i zuam. Mi sin zong khan ma cu ka si lai tahchunhnak ah PhD ka si hei ti phun i annih ka hna ca diploma catang an ngei lo ti phun i chon kha ngah lo. Tahchunhnak mu, tluangtlam te anih zong hi Pathian nih dawtmi si tete pehtlaih khan lungthin dam te. Lungthin ah cucun lungretheihnak um lo tein um ti bantuk an chimmi lakah aa telmi te cu tluangtlam tein um ti si. Tluangtlam tein um i zuam hna usih. Zei bantuk dirhmun na dir zong ah tluangtlam te um i zuam. Mah cucu Jesuh Khrih nun nih a kan cawnpiakmi si kha. A nunnak aa phahmi nun te kha mah cucu kan fian a hau. Ca cun mi hna usih. Hmaipanh tein um hna usih. Nan vale nih nin chawnh hna kip i nan mui nan i chiat tuk cun nutung pawl kei cu nan vale nungah an ngaih zongah kei cu kan kan ngaihchiat pi hna lo. Nangmah hmai nih pei ngaih ve cu a mawh ve ma. Pa pawl zong kha nan hmai nan i chiat tuk maw kan khua pa pawl nan si zong maw midang pa nan si zongah nupi vel hmang mi hna nan si cun duh le nin tlek tak ko hna la ta dan mah nawl pei su innchung khorkhar chungah hin domestic violence tam tuk um. Innchung khorkhar ah aa buaimi tam tuk an um kan theih lomi um. Mah cucu nun cu kan i ralrin hau kha. Kan pale pawl nupi velh hmangmi nan um si cun nangmah le nangmah va i cum hmasa, a fah le fah lo va tuar hmasa. Pakhat pa belte cu nupi vel hlah u ka ti siam ah kei cu mu kan nih nupi ka vel bal lo kan nu nih a ka ṭhuat peng ti. Nupi nih ṭhuat manmi te hna cu ṭih dawk nan nun mei sei cu nu zong kan lo lai lo kha. Keimah hi pulpit ah ka vei te ka cian ti cu ka van duhsak tuk na ka ti. A si awk si bak lo ti dawk ka kalpi ve ko cu nemmam. Nu nih cun a va tangah aa dor a hau. A pa, pa zong nih nupi a dawt ve bak hau ti te kan theih hau kha. Cucu dawtnak kong te ah innchungkhar kha kong zong a chim ka duh. Khrihfabu innchungkhar kha cu tete cun i pehtlai hna usih. Cheuhra cheukhat ka pe hei ti phun i pastor pa khi hei ti phun i zeiti maw na um ahcun nang le nang le thluachuahnak khi si ko. Ka chim cang ko kha voikhat ni ah. Khah ma cu cu dawtnak kong si. Lungsaunak ngei kan hau. Kan miphun kong ah thiangthlau theitlai hi lungsaunak si caah lungsaunak te kan ngeih hau. Abraham nih hin Isak a ngeihnak ding ah dakaw kum 20 le kum nga hngah cu kum 70 le kum nga dawh Bawipa nih biakamnak rak pek cu kum 100 dawng dawh ah Isak va ngeih cu khah. Moses hi hruaitu ṭha sinak ding ah kum 40 ah. Ca cun kan ton cangmi hin zeiti awk ṭha lo thla tu cam hna usih law lungsaunak tu ngei sih law a si kho lai lo ti bia chim hna hlah usih. Bawipa cun a si kho ko ti hi kan nun ah um seh. Zeicaah Bawipa nih cun kan ruah khawh lomi pinlei pi ah khin rian a ṭuan tawn cu. Pathian nih a kan hneksaknak zong hi thei pah hna usih. Lungdongh cakhong in um colh hna hlah usih. Ca cun nangmah nunram kong zong Australia na phanh khawh lo ah na lungdong bak hlah seh. Bawipa nih a ṭha bik an khaan piakmi um ko. America na phanh rih lo zong na lungdong hlah. Na nunnak khi America phanh lawng si lo khah. Khrih ngaih tu khi dawk na nunnak minung si cu. Lungdongmi nan um tuk sual lai ti ka phang. Amah belte mu Malaysia nan um hin fim tein um cu biapi tuk tiah ka ti peng. Nan vaivuan lai ti cu ka phang tuk. Tangka hna nih ni khon thiam lo cun kum 15 si a fawi tuk hi. Tangka te khon thiam a hau ramdang nan va phanh tikah direct tein motor i cawk khawhmi nun ngeitu si a hau cu te cu kan theih ve ding ah ti kan ti dawtmi nan sinak ah ka siaherh bia ka chimmi si kha. Lungsau tein um kan hau ti te kha cucu thiangthlau theitlai ah kan chim kan thawk chim khawhmi si. Cu ti cun midang cungah dawtnak ngeih ahcun ngaihthiamnak an ngei. Ngaihthiamnak ngeih kan timi a hmual a ngan tuk cu. Voikhat cu vai kan fale in au te um ta lei lawng te nin zoh hna i tu kan fale tu kan an rak chim hau cang men le. Kan fale kan tei piak bak hna mu kan nu le pawl kan pa te cu hna an van chiat deuh bak leng kha. Ngaihthiamnak kan timi hi Khrihfa mi hna i kan hriamnam bak a si hau bak kha. Voikhat cu a chim zong ka chim i Christ timi pa te hi ngaihthiamnak a hmual ngan tuk cu. Christ timi pa te hi kum hra a si. A pa hawipa nih zeitindah a ti ti si ahcun a pa hawipa nih a timi cu kha thaizing na pa chuah ni si rak ka zul law na pa inn hi birthday ca inn kan ṭamh lai ti auh ciammam i New York ah America ram a cangmi si. Au a auh cu nemmau cu panchian a pangpar dum kal a kalpi a zummi te sawhna an khin a sawh i pistol in a kah. A kah i a mit a khi a thluak kha tikin a lu kah te khan a tlu i amah le mah aa hngal lo mi tete cun a um i dawtu nih an van char i a tawinak cu cu sizung ah va phan. Pathian nih a zaangfah caah cu pa cu thih loin a mit khattalei tu kha a cawmi pa a si. A mit khattalei a hmu ti lo. Pakhat pa nih kah ruangah mah mipa nih cun zei ruang dah a kah tiah cun a pa cungah aa ri cenat lonak kha a fapa cungah a tuahmi a si. Mah cucu tikah cun A fapa cungah aa ce, a pa cung aa ce let lomi kha a fapa cung tuah i a mit kham hrat um i mah cu an vun kum cu a kal thluahmah i kum 30 ah kum 20 hrawng a van luan hnu ah khan 20 years later khan kum 20 hrawng a van rauh hnu ah khan mah mipa mah Christian mipa te kha kum 30 hrawng a sang. Voikhat cu palek pa nih a auh i zeitindah a ti ti si cun mipa pakhat nih ton aan duh tuk ee rak ra law a ti. Ho nih dah ton a ka duh hnga tiah a khuaruah a har tuk i palek pa nih a auhnak ah cun a va kal an ti inn khaan chung an van lut i khi lungthin tor ngai khin mu ho ko dah ton a ka duh hnga ti a va kal cun ihkhun cungah a rak itmi a upa pah cangmi a mit pahnih in khua a hmu lomi pa a hmuh. Ei ho dah si hnga a ti a kal i ma cu mi pa cu hodah si ti cun Chris a ngakchiat lio i a rak kapmi pa a si. Ca ka rel lio hi zan ah ka rel cu zan zan thei ka hrawng ka rel mi si mah ca hi The Power of Forgiveness ti si. Ka rel lio ka lung a um tuk mi cu midang hi an mit pakhat caw hna seh ti na tuah ahcun nangmah mit pahnih caw lai ti fiannak kan tuhmi kan zun cu. Midang hi tla hna seh ti khua na khan ahcun nangmah kha na bal in na tong lai. Hlan lio chan cu an pu le nih tuahmi an tu le nih an zunmi tampi na. Atu cu kanmah nih tuahmi kanmah nih kan zun colh cang. Caan bak hi mu a kal a rem ning hi amak cu. Mit pakhat cawnnak khua rak khanmi amah tu mit pahnih caw cang. Zei ruang dah a au ti cun palek pa sinah a sual aa phuan i rak ka tlai u mipa te hi a luan ciami kum 20 ah a mit cutin ka rak kah bal i zeitindah um ti cu ka thei lo mah ca cun keimah hi mit ṭhalo ka si a ti. Mah kha an tlaihmi a si a ce ṭheo ah an chiah i a nunnak kha a zawt ve caah khan an tlaih i thongpi va chiah kha ngah lo caah a ce ṭheo an chiah chungmi si. Cu tikah cun Chris kha zeitindah mipa nih a ti cun ka ngaithiam law tiah a ti. Hmakhat te ka ngaithiam ti aw ti fawi lai lo mi tuak hmanh u. Kan nih bual peng pawl siseh law cu kan khua pawl le bang sakhe bak bak kan ti lai kan den chih men lai ka ti. Kanmah peng kan si zong mu. Nate anih cu ti kan ser Pathian dawtnak a rak co tuk mi si. Chikkhat te cu aa harh ve ko natin Pathian nih a ka ngaihthiam ti a fian tuk caah cu mipa cu a ngaihthiam ve. A ngaihthiam lawng hmanh si loin ti Pathian bia kha a va chim lengmang tikah cun a donghnak ah cu upa pa cu Pathian dawtnak a co ti te kha ngaihthiamnak hmual kong ah ka rel balmi a si. Mi na ngaihthiammi a hmual a ṭhawng tuk. Naite ah Charlie Kirk a nupi Erica Kirk nih a vapa a thattu ka ngaihthiam ti a chim lio kha fawi tein a chim lo kha lungfak cikcek in a chim i a tawite ṭung nain vawleipi a hninhmi bia a si. Vawleipi a tuanbia ṭha a ṭial tuk cang Charlie Kirk nupi nih cun nang le kei tah tlawmpal te an kan ti si dah ti hrawng i zuat phun hi kan ti ve lai ma ti phun na ti peng si cun na caan hmanmi ter hnu hna i mi ngaihthiam lo tuk tai ningzak kan si cu. Kei hna ko pa thluahmah cang i hna i ngaihthiamnak ngeih ti lo cu ka si ti lai lo. Ca cun i ngaithiam hna usih, i ruat thiam hna usih Lai miphun zong i daw chin hna usih. A luan ciami na nun a zeiti na nun kha ti awk ṭha ti lo, ka nun mi zeiti ti awk ṭha ti lo. A ra laimi ka nun tu cun mi cung ngaihthiamnak te he nin nih a mun a ngaihthiam lo min um sun Bawipa bawmh halnak in Bawipa hi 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 ka chah piak dih cang ti Bawipa bawmh rak hal ve. Ngaihthiamnak ngeih lo cu cancer zawtnak bantuk si lai ka ti. Zei ruangah keimah zong ngaihthiam lomi ka rak ngei bal ve. A har khawh ning hi maw ka molh hi. Molh hnik kaa tim ka hmuh hna paoh ah ṭah ma ka duh zei dik ka duh ka thin hi tok kan tok. Bawipa bak dong rak hal ve keimah tein kaa tei khawh lo caah nangmah tein naa tei kho lai lo. Mi huat na ngaih bu i na hallelujah a tlo tukmi khi cu Bawipa lawm lai lo khah. Cucu Laimi nih fiang hna usih. Ka chim peng hi cucu nunram cu ngaihthiamnak hmual cu a ṭha tuk. Voikhat cu mipa pahnih kha ah khi vei ah an kal hnik ti ni kholh hnik an ti. Khi vei ah an ṭialnak cu ti ni kholh hnik an ti ramlak ah khin mu tikhor ah an kal a bia nih el cemam i pakhat deuh pa nih kha pakhat deuh an i el cemam i pakhat deuh nih khan a van ti ah khan bia fak deuh ti a hawipa bak nih a thongh ti. A ngaihchia tuk i cu a thongh a ingmi pa nih cun vawlei ah khan tuchun cu ka dawt tukmi ka hawipa nih a ka thong tiah a ti. Tlawmpal an kal ahcun thong a ingmi pa kha a thongtu pa lila nih khan a lam a van nal hnik bak khan a van khamh ṭhan an ti. A hawipa nih cun lung cungah tuchun cu ka dawt tukmi ka hawipa nih a ka kham tiah a ṭial i a hawipa nih a khuaruahhar tuk i zei ruang ah dah kaan thongh lio ah khan vawlei ah na ṭial i kaan khamh lio khan lung ah na ṭial tiah a ti. A lehmi ka duh tukmi cu mi nih kan cung i an tuahmi ṭhatlonak hi a piat zau khomi vawlei ah ṭial thiam hi a biapi tuk a ti. Nangmah cu kan dawt tukmi na si caah kan dawt ve ruang minung ka sinak ka ngeih cu van chia ta ko nain a piat colhnak hnawh a fawimi vawlei ah hin ka ṭial i lungcung ka ṭial ka timi cu na ka dawt tuknak kha ka thinlung ah tang seh ti duhnak ka ṭial tiah a ti. Mi nih kan cung i an tuahmi ṭhatnak i cinken hna usih law a ṭha lomi vialte delete dih cang hna usih. Tuzaan thawk in mi hua ti hna hlah usih mu. Huat te hna i ṭih a nung tuk cu. Kan i dawh lo chapchap i mi kan huat le bang cu kan loh kha dawh kan si lai cu. Nihin ni ah mi huat te hna i a miatnak pakhat hmanh um lo. Na pawngkam caah zei minung dah ka si lai ti te ruat law Thiang Thlarau thei tlai tlai kha i zuam. Cu te cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Zumh awk tlak tein um hna usih Pathian cungah. Hlan minung zumh awk an tlak tuk ca dong Bawipa ca thi an rak ngamh cu. Kan pulpit ram tiang lawng si loin kan nun ram ah a cang dingmi kong ah Bawipa ca zumh awk tlak hna usih. Kan nupi le cungah zumh awk tlak hna usih. Kan vale cungah zumh awk tlak hna usih. Kan fale cungah zumh awk tlak hna usih. Mah le mah aa uk khomi nun ngeitu kan si ding zong a biapi tuk. Cucu Thiang Thlarau theitlai tlai si. A si khawh chungin midang cungah ṭhatnak tuah i zuam ko hna usih. Mah cute cu ṭhatnak papaoh tuah i zuam ko hna usih. Zeidang ka chim ti lo. Hi kan fale khi hna zong an van chet pah i mu za ko seh. I a za ko mah vial hi zei ti awk ṭha ne lo. Vai conference lo ve ko a nuam ko cu mi hi ti. Mah zong kha ṭhatnak te kan ruah thiam hau i nanmah kha nan mit zong ku sual lai. Nihin ni ah Thiang Thlarau teitlai kan tlai taktak ma ti te kha Bawipa bawmh hal bu tein tuzaan cu zei kan ti hnga nan va i ah video la vei va zoh rih lo khan phone va zoh rih lo cu kong te cu fak pin va ruat o na zi cheu kong tal na nun va i check khoi ka khuazei ka zawn dah kei hi ka rep ding um i ka chap ding um tete kha kan tlangval pawl zong mu nungak kong ruat rih hlah u Bawipa dawtnak kong ruah bu te ma ka si lai. Nungak pawl zong rak ruat rih hlah u. Thaizing zei ruangah nun ram caah biapi tukmi si. Midang cungah ṭhatnak na tuah deuhdeuh ahcun na zun deuhdeuhmi nunnak cu lawmhnak le hmaipanhnak lawngte si lai. Na chiat deuhdeuh ahcun na thinlung a so lai i nangmah le nangmah hmanh kha nun na huam lai lo. Ziah a hlawk lomi nun cu kan i thim lai. Bawipa nih a kan duhpiakmi nun, a ṭha tukmi nun ram i thim hna usih ti kha tuzaan caan ah chim ka duhmi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lei ah lawmhnak phunkip kawl in kan duh hlawn thil man sung ṭha hna. Kan herh le duh ni tam fawn ṭung, hawi hngar in kan lung a zor tawn. Thluachuah lian bik aa ruah tawnmi kan sunsui le ngun chawva hna. Hakkaunak in khatmi nunnak nuamhnak ding hrim an um kho lo. Hi lei thil nih pek khawh lomi lawmhnak tling homi sin hmanh co khawh lomi dawtnak ngeihchiah rumnak nih pek khawh lomi hnangamnak Jesuh sin lawngah a um amah tling. Jesuh sin lawngah a um kan zeizong a si. Kalnak he then kho lo lei ah a tling dawtnak cu kan kawl cio. Thinlung fahtertu an kar chin lei ah tlingmi dawtnak um lo. Dawtnak ding ah ruah tawnmi le zumhtlak bik ah ruah tawnmi hmanh ruahchanmi thil hna an lo cun thinlung khuaitu ah an cang tawn. Hi lei thil nih pek khawh lomi lawmhnak tling homi sin hmanh co khawh lomi dawtnak ngeihchia rumnak nih pek khawh lomi hnangamnak Jesuh sin lawngah a um amah a tling. Jesuh sin lawngah a um kan zeizong a si. ca kan remhmi sakhawn thir in le lung in zong himnak tak ca an rak tling lo. A fiang lomi hi leilung ah hrihhrai ṭha lo kan ton caan cun kan khon man sung le hlawn thil hna na ngampi tak hrim an um lo. Hi lei thil nih pek kho lomi lawmhnak tling homi sin hmanh co khawh lomi dawtnak ngeihchia rumnak nih pek khawh lo.